Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab nej los koom TV channel 27 hnub no na, es kuv yog uas xib fwb Thaj Yaj nyob rau hauv TV channel 27. Nco ntsoov nej los mloog channel no no ces nco ntsoov ho nias no subscribe thiab nias lub tswb thiab. Thaum muaj tej yam dab tsi tseem ceeb lawm no los kuv tham thiab kuv tshaj tawm ces ho tuaj txog rau nej thiab na, es ua tsaug ntau. Tsis tas ntawd xwb, nej cov ho muaj vaj muaj tsev, muaj liaj muaj teb, muaj av, muaj property, nej ho xav muaj muag kom tau nyiaj ntau, kom mus ceev, lossis yog kom raws li koj lub siab xav, txhob nco qab hu rau kuv tham tib yam nkaus. Nej cov ho xav muag xav yuav los puav leej yog tib tug lej na, hu nrog kuv tham tau tib yam nkaus. Cov real estate lossis yog lag luam vaj tse kuv ua no no ces yeej ua thoob, tam sim no ces nyob rau Thaib teb los ua, nyob rau Amelikas teb los ua na. Ces Thaib teb no mas ib thaj chaw uas zoo yuav thiab zoo ua lag luam lub caij nyoog no no ces yeej yog nyob rau xeev Tsheej Maim os, kuv qhia nej sawv daws li ntawd. Tsis hais koj yuav ua vaj ua tsev, koj yuav ua tsev nyob xwb, koj yuav ua vaj ua tsev muag, lossis yog koj yuav ua xuav ntaum maib, koj yuav ua motel hotel, txhua yam no ces nyob rau sab Tsheej Maim ntawd kuv yeej recommend, kuv yeej pom hais tias yog ib qho zoo na, lossis yog nyob qaum teb Thaib teb tag nrho no mas hais li ntawd. Luaj zus puag tom nim no uas Tsheej Lais Tsheej Maim mus rau tag nrho qaum teb hnub poob hnub tuaj, tag nrho li mas hu ua nyob phaj nwam no mas ces tag nrho no mas hais li ntawd na. Hauv Nplog teb no ces kuv tus phooj ywg wb tseem tsis tau muaj kev xeeb xam nyas ruaj khov na, ces qhov no kuj tseem nyob rau qhov tias yuav tau ces las cas li Donald Trump ntawd thiab. Nyob rau Nyab Laj teb no los kuv tus phooj ywg wb tseem tsis tau muaj kas xeeb xam nyas thiab ces las cas thiab na, ces qhov no kuj tsis tau paub hais tias yuav tau zoo npaum li cas, tab sis mas yog nej ho muaj cov muag liaj muag teb, muaj vaj muaj tsev, muaj av nyob rau Nyab Laj teb, Nplog teb es nej ho xav ua partner, xav ua phooj ywg nrog kuv no los tau kawg mas na, tau kawg sau ntawv rau kuv no, tiv tauj tuaj rau kuv tom Facebook los tau tib yam, ces peb mam li ua partner mus. Npam no nco ntsoov na, yog koj, cov kuv tham no mas nws yog cash deal, nws yog peb tham txog nyiaj xum xum na. Es koj yuav muag koj daim liaj daim teb, koj yuav xauj koj daim liaj daim teb, koj yuav muag koj lub vaj lub tsev, ces koj tiv tauj tuaj rau kuv hauv no, ces peb lub koob hauv pab muag rau koj na. Es yuav ua tsaug ntau thiab. Nyob Amelikas teb hu rau kuv ntawm 559-540-0290. Ok, kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav los tham me ntsis xov xwm hais txog qhov hais tias uas nqe thib ib no no mas hais txog txoj kev lawv ntes neeg no ces nej yeej paub, lub as thiv no ces lawv muaj ib ob yam tseem tseem ceeb uas lawv yuav ua mus na. Hnub no kuj yog hnub vas thib 12 lawm nyob Amelikas teb, ces nyob Thaib teb ces thiab Nplog teb ces ntshe twb yuav ntxeev mus rau 13 lawm. Ib qho kub ntxhov tam sim no no ces lawv yuav tshawb nrhiav cov tib neeg es tuaj rau teb chaws no. Koj txawm muaj npas ntsuab, koj tsis muaj npas ntsuab los lawv yeej yuav tshawb nrhiav. Lawv yuav tshawb nrhiav cov tib neeg uas koj tuaj, koj tuaj nrog koj poj niam, nrog koj tus me nyuam, lossis yog nrog rau nim no koj tsev neeg tuaj rau lub teb chaws no. Ib nrab ntawm cov tib neeg tuaj teb chaws no mas yuav tsis yog txhua tus, qee tus na lawv yeej yog neeg phem thiab qhia nej na, es lawv thiaj li khiav tuaj nkaum thiab los kuj muaj thiab ntawd na yom. Yog hais tias yog nkaum tsov nkaum rog no mas nws kuj txawv, Amelikas hu ua political asylum no na, yog nkaum tsov nkaum rog na. Tiam sis yog koj tub sab tub nyiag rau koj lub teb chaws xwb, koj khiav tuaj nkaum Amelikas teb no ces koj yeej raug ntes rov qab, rau qhov Amelikas mas yim huab ntxub neeg phem zoo ntawd na. Ces txhob ua neeg phem thiab yus thiaj tsis tau chaw ti thiab. Ces lub sij hawm no yog nej sawv daws cov muaj npas ntsuab xwb thiab cov tsis muaj npas ntsuab no los nej sawv daws kuj yuav tau ceev faj thiab na. Dua xab phob yog peb cov neeg Hmoob, rau qhov lawv pib ntes nrhiav tau peb hnub hnub no lawm na. Es qhia nej sawv daws paub li ntawd na, hais txog cov lawv nrhiav ntes ib qho khuam ib qho khuam, lawv yuav tsis txuag hlo li, lawv yuav tsis yog hais tias tus niam ua phem ces tus txiv dim thiab cov me nyuam dim, nws tsis yog li ntawd. Tag sawv daws pais npaj mawb li Nplog hais na, mus tsev tas, ok. Ces npam no ntshe yuav ua rau niam txiv sib nrauj ib tom los kuj muaj thiab, tsis yog sib nrug xwb. Es yog yus tus txiv mus ua tub sab lawm no ces ntshe yus yuav tsis tau thiab los kuj muaj na, qhia nej na. Nqe thib ob no kuv ho los mus tham txog xab phaj Europe. Xab phab Europe no mas tam sim no lawv yuav pauj kua zaub ntsuab rov qab. Amelikas nce se txog 20 tawm percent rov qab rau lawv los lawv yuav nce se 20 tawm percent rov qab rau Amelikas na. Zoo ntawd na. Tiam sis lub qhov rooj yeej tseem qhib rau qhov ces los cas pas thas xab phas kas khab mus rau cov nom cov tswv nyob rau hauv xab phas Europe, xab phas Europe na, nyob rau European Union no ces lawv yeej hais li ntawd rau hnub no hais tias lawv tseem yuav qhib qhov rooj ces los cas, yog Amelikas xav ces los cas. Qhov thib ob no hais txog ntawm lub tab laj Walmart no ces Amelikas ua kub ua tsiv ua nruj rau lub teb chaws Suav, ces tam sim no ces Suav yuav nce se rau cov xeem qhab uas Walmart muag lossis yog hais tias yuav nce se rau tab laj Walmart na. Au yus, ntshe nej yuav tsis tau mus tiv ntau lauj. Cov khoom pheej yig ces yuav kim tuaj lawm thiab lauj. Puas yog? Zoo ntawd na. Es txoj kev sib ntaus sib tua kas khab lab vaj Suav, Amelikas, Canada, Mexico mus rau qhov txhia qhov chaw lossis yog lub as thiv tom ntej no lawv tseem yuav tuaj sib ntaus sib tua nrog Thaib, nrog Indonesia thiab tseem nrog Nplog, nrog Khab Mis thiab nrog ntau haiv neeg Asia na. No ces kuv hais rau nej no, nws yeej muaj tseeb os, tiam sis mas peb tsis yog nom tswv ces peb tsis xav maj paub hais tias qhov nyob li piv xam hais tias Thaib no na, Thaib qhov cuv khem nyob qhov twg, Thaib tuav puas tau Amelikas hlab pas thiab es Amelikas tuav puas tau Thaib ib txoj sia nyob qhov twg thiab. Thaib thiab Amelikas cov nom xwb mas lawv thiaj paub hais tias cov xa ntau hauv Thaib teb tuaj tshaj plaws ces nws yog cw a has seafood, yog piv xam na puas yog, coffee lauj, mus rau khoom noj khoom haus lauj, maj muab lauj, tej ub tej no na, piv xam na puas yog. Ces yog hais tias Amelikas yuav nce nqi cov no rau Thaib txog li 10 thiab 25 percent no ces cov cog maj muab quaj lauj, lossis yog cov nim no uas cog coffee thiab cov nim no daus ntses thiab daus cw, yug cw ntawd na, no ces yuav quaj na, rau qhov koj yuav muag tsis tau thiab nws kim lawm tsis muaj neeg yuav ne yom, puas yog? Yus ua yus noj yus thiab los kuj muaj thiab. Qhov no mas yog piv xam xwb. Ho yog Amelikas teb no muaj yam twg ho xa mus rau Thaib es Thaib yuav muab nce nqi rau no los peb tsis yog Thaib ces peb tsis paub. Ces qhov no yog ib qho nws tseem ceeb na. Tiam sis raws li kuv muab saib xov xwm los mus kiag lawm no ces xyoo no Thaib teb hloov na, kuv qhia nej, Thaib hloov ib yam tab sis tshuav ib yam mas Thaib tsis nyoo hloov. Thaib hloov rau qhov uas welcome, ยินดีต้อนรับนักลงทุนทั่วโลก tuaj mus rau Thaib lub teb chaws lawm. Ces Thaib qhib lub qhov rooj rau kev lag kev luam tuaj mus rau hauv Thaib lub teb chaws yam deb thiab dav kawg nkaus los ntawm yawg Thaj Xeem lub niam tswv yim thiab nws tus ntxhais lub tswv yim na yom. No ces kev lag kev luam kuj yuav zoo nyob rau Thaib teb, tiam sis qhov tsis zoo ces yog lub kas pom khoom na. Lub kas pom khoom no ces cov noj bai tsis zoo tuaj mus rau toj roob hauv pes, tsis zoo tuaj mus rau ceev vam thiab tsis zoo mus rau nim no tej nroog nyob toj siab qhov txhia qhov chaw, vim rau qhov nej yuav tsis pom kev vam meej tuaj txog nej li. Kev vam meej ces tsuas nyob koom thej tas zog tas zog tas zog tas zog xwb es kom nkag rau cov tib neeg nplua nuj thiab nim no tsev neeg uas nws xav kom nws muaj noj muaj haus ntawd no ces tsuas yog nkag rau lawv xwb na. Piv xam no yom, puas yog? Ho yog cov neeg nyob txawv teb chaws no ces lawv yeej thuam ncaj nraim, tsuas yog ua raws li huab tais xav xwb thiab no no yom, puas yog? Ces yog li ntawd no ces qhov no yog qhov tsis zoo xwb, tiam sis qhov zoo nws kuj muaj nyob rau Thaib teb lub sij hawm no. Ib as thiv rau ib as thiv no kuv kiag los kuv twb pom hais tias nws yog thaj mus tris nim no uas Oob Ib ntawd kuj tau txais tos ib sij txais tos ib team tam pab thej pham nais pab thej tuaj ua lag ua luam nyob rau teb chaws Thaib no ces qhov no yog ib qho zoo na, zoo thiab yuav ua rau Thaib teb muaj lag muaj luam thiab muaj lag muaj luam thiab muaj nyiaj muaj txiaj zuj zus tuaj xim ua kaj loj hlob lub caij nyoog no tuaj. Es peb txhob xyaum cov teb chaws Europe, Europe twb vam meej los ntev tab sis lawv muaj me ntsis tas kas no na yom, rau qhov lawv cov noj bai thiab Amelikas cov ces nyiam ua rog lawm, luag vam meej xwb los mob yus na. Zoo ntawd mas peb ntsia Singapore ua neej thiab ntsia Qatar, Dubai lawv cov no ua neej os. Vim li cas kuv hais tias kom ntsia lawv? Koj yuav tsum ua kom txhua txhua ces kaum ntuj vam meej mas, koj yuav tsum ua kom yus txhua txhua nim no tus pej xeem muaj noj muaj haus, koj yuav tsum ua kom neeg tam pab thej tuaj nrog koj nyob tau mas. Ok, nej puas pom Dubai na? Peb cov Hmoob na, tam sim no peb muaj cov mus nyob Dubai coob lawm, kuv qhia rau nej na, nws zoo ntawd thiab lawm yom, puas yog? Ces qhov no yog qhov dab tsi? Vim tias luag noj bai nws welcome na, ces qhov no yog ib qho zoo na. Thaib teb thiab Nplog teb los peb yeej tau hloov thiab, yog koj tsis hloov no ces koj cov tib neeg tsuas vam meej nram Vias Cas thiab Koom Thej xwb ne. Es toj roob hauv pes lawv noj mov ntxuag ntsev xwb ne, es koj yuav ua cas ua neeg nyob lawm? Es koj tsis yog nom ntse ces kuj yog nom ruam xwb, tsis yog nom ruam ces xyov yog nom dab tsi thiab yom, puas yog na? Mas yus ua dab tsi los yus ua tau pab yus tus kheej thiab cov kwv tij. Tham ib qho ntxiv mas hais txog qhov no no ces hais rau nej, tsis muaj ib tug nom twg yuav hlub koj, yog koj yuav hlub koj ces koj hlub koj tus kheej xwb. Es yog koj yuav ua kom muaj lag luam tuaj rau koj lub zos ces koj ua koj xwb. Yog koj tsis ua thiab ces tsis muaj leej twg ua na, lawv ua ces lawv yeej ua rau nram lawv zos, tab sis pem koj lub zos ces koj yuav tau ua ces koj ua koj. Yuav tau siv hlwb tau siv tswv yim na, mas thiaj li muaj noj muaj haus na. Es kuv mam li los mus tham ntxiv rau peb mloog thiab. Xov xwm qhov no txuas ntxiv mus no ces hnub no Donald Trump kuj tau rov qab los mus tham txog kas yuav pom poob Amelikas kev noj kev haus kev lag kev luam na, mas Amelikas yuav nce sai tag nrho rau txhua lub teb chaws, kuv qhia rau nej na. Txhua lub teb chaws nyob qab ntuj khwb no ces mag sai tab tes hnub no pais hais txog lub tooj hlau aluminium, nyuag tooj nyuag txhua tej ntawd na, yuav nce na 25% rau txhua lub npaum li xam txhua lub teb chaws uas xa tooj xa hlau tuaj mus muag rau Amelikas teb no ces mag tag nrho 25% feem pua na. Qhov no txhais tau li cas? Txhais tau tias vaj tse yuav nce nqi os, nim no hoob kas hoob kaus los yuav nce nqi os, tag nrho lub real estate vaj tse ces nce nqi na. Vim li cas? Koj yuav xab ib lub hoob kas rau koj, koj thiaj tau siv tooj siv hlau ne, coj los ua ncej, coj los sib txuas ua qhab ua no tej saud thiab ne yom. Kim lawm ces txhais tau tias yog yav tag yog 100 phav no koj ua tau ib lub me nyuam tsev nyob no ces nws yuav yog 125 txhiab lawm. Ces qhov no ces tsuas yog cov ntse cov muaj nyiaj thiaj nyob tau lub ntiaj teb no lawm xwb. Ces cov ruam thiab cov pluag ces tuag mus tau no mas txhais li ntawd na. Ces kuj yog ib qho hais tias uas ua neej nyob ces yus xaiv yus thiab. Yog hais tias koj xaiv ua tus ruam thiab tus pluag no ces yus tuag yus li thiaj tiag tiag na kwv tij na. Es kuv muab tham rau nej sawv daws mloog li ntawd. Yog tias muaj dab tsi no los kuv mam li rov qab tham rau nej mloog ntxiv. Thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo, ho tig los nias subscribe rau kuv thiab, kom peb ho tau sib caum nyob hauv no. Tej channel twg yog nej ho xav kom kuv pab nej nco ntsoov sau ntawv rau kuv hais tias pab nias subscribe thiab follow kuv thiab no ces kuv los caum nej tib yam nkaus na. Es ua tsaug ntau, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo na.